Ceinwen Davies fy'n ymweld ag Oriel Mon. Mae hanes sefydlu Oriel Mon yn ddiddorol ac yn eithaf cyfareddol. Rhaid mynd yn ôl i 80au ganrif ddiwethaf i ddod o hyd i'r hedyn o syniad i godi Oriel. Ond cyn hynny, gwell adrodd peth o hanes bywyd Charles Tunnicliffe a ysgogodd y syniad. Roedd yn byw ym Macclesfield, yn addysgu yn ysgol ramadeg Manceinion, ac o'r 40au ymlaen deuai ar ei wyliau i Ynys Môn. Arhosai yng nghyffiniau traeth bychan, yna darwr o fri aeth ati ar lunio'r adar a welau. Roedd wedi gwirioni ar yr ystod o adar gwylltion a welai y Môn, ac enillodd enwogrwydd am ei luniau manwl o'r adar a welai. Nid oedd yn hoff iawn o'r swydd addysgu, a rhoddodd wybod i'w gyfaill yr adarwr o Fôn, T.G. Walker, y buasai'n hoffi dod i fyw i Fôn. Yn 1947, prynodd dŷ ym Malltraeth. Fe integreiddiodd i'r gymuned leol a'r ei union gan ddod yn rhan o'r cylchoedd celfyddydol a naturiaethol. Daeth yn gyfeillgar â Cyffin Williams gyda'r ddau yn edmygu gwaith ei gilydd. Daeth y ddau yn aelodau o'r Academi Frenhinol, ac yn 1974 bu Cyffin yn cynorthwyo'r Academi i drefnu arddangosfa adolygol un dyn o waith Tunnicliffe, yr artist cyntaf i gael y fath arddangosfa yn ystod ei fywyd. Gan ei fod wedi ymdoddi cymaint i'r gymdeithas leol, roedd wedi sôn lawer gwaith ei fod am i'w gasgliad aros yn lleol ac ar gael i'r cyhoedd ei weld. Bu farw yn 1979, gyda'i wraig wedi marw ychydig o flynyddoedd ynghynt, yn ddi-blant. Etifeddodd plant ei chwaer ei ystad, ac roeddent hwy am anfon ei waith i ocsiwn yn Christie's a threfnwyd hyn ar gyfer Mai 1981. Yn y cyfamser, roedd cyfeillion Tunnicliffe, gan gynnwys Cyffin a swyddogion cyngor Ynys Môn, yn awyddus iawn i'r casgliad aros yn lleol. Wedi derbyn grantiau o sawl ffynhonnell, llwyddwyd i ddod i gytundeb â'r teulu ychydig ddyddiau cyn dyddiad yr ocsiwn. Erbyn hyn, roedd gan Ynys Môn dorreth o luniau Tunnicliffe, ond dim lle i'w harddangos. Aed ati i gasglu arian ac agorwyd Oriel Mon yn swyddogol yn 1991 gan y Frenhines Elizabeth, gydag arddangosfa o waith Tunnicliffe yn brif atyniad. Roedd Cyffin Williams wedi bod yn gefnogol tu hwnt i holl ddatblygiadau'r Oriel, ac yn 2008, 2 flynedd ar ôl ei farw, agorwyd estyniad newydd i ddangos ei waith ef. Cyfrannau ddarluniau'n gyson i'r Oriel, ac erbyn hyn mae 360 o'i beintiadau yn dirluniau a phortreadau yno. Y dyddiau hyn mae Oriel Mon yn rhan hanfodol o dreftadaeth yr Ynys, gyda bron i 100,000 o bobl yn ymweld yn flynyddol. Yn bobl leol ac ymwelwyr wrth gwrs. Mae sawl arddangosfa gan wahanol artistiaid yn cael eu harddangos am gyfnodau byr drwy'r flwyddyn, ac fe gylchdroir y lluniau yn yr orielau parhaol bob 6 mis mwyn amrywiaeth ac mwyn sicrhau eu cadwraeth gan ei storio mewn storfa bwrpasol. Ceir llawer mwy na lluniau yn yr Oriel.
Mae'n adlewyrchu hanes Mon ar hyd yr oesau, gyda gwybodaeth am hanes yr ynys, ei harcheoleg, ei bywyd cymdeithasol, ac ychwanegir eitemau'n barhaus. Bydd grwpiau a chymdeithasau lleol yn gallu llogi ystafelloedd ar gyfer eu cyfarfodydd. Atyniad ym mhob sefydliad cyhoeddus yw bwyty da, ac mae Caron ac Ian yn rhedeg caffi bach y bocs sydd dan ei sang bob dydd am fod yr arlwy mor wych. Diolch yn fawr i Ian Jones, y curadur, am fy nhywys drwy hanes yr Oriel.